omubasito yomo gakuna kurandie nchiri yo munguru watema gusaba abantu baji gotwara magonchuriria no yogotoleka atoleke crusade ne kabete turojinda sakurandia munyaruka naro bagatemire gukora nere mirimo y'enchiri sana maete umuntu nari barayigwana na pastor ko pastor akogenda imirimo ya y'enchiri nabo bakogenda supportive yes tari manga nande mao umuntu naro komokonya subwa yes no goigure bibilia gosomeke bungo getasubwa ngo igitabu gitinkirikira se nonyo no mubasiri naro basta getanchete yes utari kuna kurigingana tari kuriya buna pastor akona gagupikia sabe gire full stop ubikira obwango yes wono muisi konero gakonyere pastor muisi koya akarorekana kobomu ya semere mu yoborandia especially asogo tare mechi megoete kero bakora kero bwate crusade ngo tare bara bante mechi nagosabera ki familia you see bone gaikira pastor tore crusade sobo muise koyo ege nyorukiaye waire njiri yangake ebona asikenyoro omuise koyo gochikoyo ngaki ekene kenyorokia nenka agatebi pastor iga pastor mimi ni mlokole unajua mlokole ni mtu ambaye ameokoka sasa mimi hapa nafanya kazi vizuri lakini nkaga alia tindo jose na kulfa ile gochio inki omugano mbwata no mokongo basi bintu nakoleta nebibe igonda chikukoyerie kerora chikurandie nchiri linda base koyerie nchiri koranje asa kugwakaliko gakiri gyo muntu mwaote tutware kemo akende nainde bantu tigale bago discuss yaria airigyo muntu mwa ogende pastor komo tebi no na hetoko genda komo je pasa tindigo chiruti iyo iyo chiruti ikoranje bora gora genda ibweka tinda qualify ne ikerenga kinko genda aria lakini taliyeye ni ndake asama kana yenchiri ni ndake kuna kwiro buliande kerenda abeta yale ne kero ichinga kichira ike I will let you know lakini asebono tiyo chiruti pastor akamwebereri sana elinde bagende ko komora kini musubati olia agakana akotebanga agalia igona amanyekanete ase bintu byugo kumia nsakorolekana abantu bono bara concentrate asegente kimbaigungana naende njera bara interpret kutwarolekanire komenjere ebigira binte kyao na ikira akeliko naande tokorolekana muna mubasta yes in fact tokorolekana muna mubasta toboja litogende mbuguli ninkoborerie bag togende so mubasto ya kaimoki getambukiruki nki akorete next mubasto yo agatema kumwebereri bagende lakini finally akanga mubasta kaliyo muntu mwa lakini basta kwibuliriga musubati yonkorore ubwe committed naende no mokoria mayayi gase tore inki gosekiagero otwaro ubwo bakogenda igaro riri nchiri obosoku inki kiamobera basta karasu kabusi akaragenda gukore crusade elia amaye gocha kumubolinga ngikere tarairana kurwaze njiri musubati oyo musubati ebintu mbire ange bitatonda kwane quickly ekemaso bwango ne sacrifice tiasenge njeli ngana liya bali chikotegera ali soba bali kucha kutwara umujanda ali kororokana ngira ne bono biaye musubati yoga igasa fete kuruwa segento ke kurukunga people mentality negento ke liyo monto osinyire ko kora kende gyonsi enseyo asinge juna ubwataka question gakubenga nki abantu baratebe nonye nekero batalengere tibo egente kina kikia kwamiria abantu abange enseye ngaki barandore gose ngaki abantu barakwane you know ndakolegente ndasimeka chingende katikati y'abantu basimekete chibando emegondo gose ikomigo chiboshi naki abantu let me tell you people have stagnated in life because of that people mentality enteke besana musubati oyorocha akeli yipia rengere tinga kyabantu barachiko kwana seito tachi kwerengere linga goso change liko stara change aho ngo ko point ya gatatonga
ekene onye musubati ona chenjetie bemereme yago kora orwao ne yekene yo monene igarenge gochaga bono borori bwaye munabona abalebi bali twakwanira gose Monday gose Tuesday oborori bwaye gabware gocha kubukurandi okonene gochia sonde bwensi bono gocha yamba merera kongunera change atebe gonyo musubati oyo change nero yole bosia yole njira bongo change pastor baraja kumutumike kare saa saba thank you ai mukina aba bande iko yale eneo chance musubati ulia mizi yarandi okorandi gutana koroka rense igongi kia muri kosi abantu mbao boete publicity egento bono giategeti ovasali no bwoba bwa abantu nganki abantu baratebe ndio when if you are able to stand out of the people mentality ndio my brother you can be unstoppable as again yes yokora onye totegerra banda abange guri borario batokora dudu syanga ntu ikarastega bana twara shire megano ya ite menge nenjera tuaje tugocha baka tu people mentality bana evolve yourself what are you good at no ena abana bachi oso university in fact yakangana akamo what are you good at no e college e course yente te gochora imeane amae nimbwate calling yokobo munyagitari gose nabekerwe genteke nabayiboli nabantu kurwa se community to basa kororera nchiri obosoko ko kwamwire negento keriota getekoba muntu tabaise go discourage na to basa gutwara obwoba no borori oborori no bugukumia egente kigwateva bono tiango tiaseke gukora practically omurandi orandirie crusade why kora soma maliko bona ukwani gori oborori obuke base moyo bune kuna gocha tigana gukwane kie fase kuna kuyerigereria Revelation 12:11 omuntu ka omurandi orandirie crusade oikote banga kimbalenga banchire ngatigo mone natokonye ka kitutwara maonchoreri amanene Revelation whatever 12:11 12 yes 12:11 ingora kurigia bona yaikira ngakionye kwa mwire bo imokio ko kwa igoro igoro kunge altar call tirimboka gocha bosia kwarara bade bare ni maboko se ngora kirumonda kuna kinda agenda reka bosia yes kokorere rutie ikomine mo gwateba asubwe komine mo nabarabwo bakamubwase chinguru chia manyinga na amanyinga emanwa ye ngondi na asamangana oborori bwabo kirabwo bakamubuwasi chinguru chia manyinga emanu ye ngondi bono na asiki amangana oborori bwabo testimony is powerful bwana nonyene yatokoro kijo ekero we associate no mugano okokorekanire abantu bakogotegerera mono kubwe gento igwete kiabere to muntu gichogotebekene anto bare kuri testimony cyo gukumia do you know why Paulo bona aligita maruba manga samariko abantu bagosoma bakalero asengencho biasara mbia alenge kurwa ebingao igale go testify igale go tebe gento buna kiri igale go tebanga tindi bali mu bwane kero monde kero mogorra ngukwana na Yesu bono anya banda basoma ronga se nondo yo mo I was a Sanhedrin nchana go ikaransa se mesene ne kulivyo majiko. So are you guys thinking I'm mad? I am telling you what happened. Lisa sendi ngakiritense ngabo muko mwando ojengo tarankorawa nimbwatire ngabe kwejera icha iweteri ngana lia kwadete kwa kabolio mono na ningo na chandire. So testimony could make sense.